Un fin di siman yen di actividadnan carnavalesco. Tumba Festival cu a yena un entertainment center no wal rand rand. Hopi bisa cu e aña aki Tumba maneha un bida trobe. Un cos ta sigur, e calidad di canticanan, presentacion di e cantantenan, areglonan, wow. E ta ta gewoonweg tremendo, un tremendo festival. Pero e sorpresa di anochi tabata Jerino Bas Ridderstap cu despues di a purba varios biaha den e festival aki por fin a logra gana y bira Rey di Tumba pa Carnaval 60. Pa Delicious esaki ta di tres biaha cu nan ta participa den festival di Tumba. E cantica Aplauso P'e tabata composicion di propio Jerino Ridderstap y Ivnaur van der Linden y aregla pa Pedro Goyo van der Linden. Den siguiente edicion di Noticia Be Nochi nos lo trece un reportahe mas amplio di hopi mas contenido cu loke a pasa na television. Keda pendiente pa esaki.